O hano chwng ruler wngnani aboni montro, aboni road map jodi sai maya hwnkha khe, a kok sawi bahai khe tamo khai a destination o thangwi sogwinai. Tabuk chini ha, chini odhikar, chini sason hinwi samani, a kokno chwng samani. Abono ang samani yagulo a khorangno Patal sakha. Patal samani yagulo abo raja sakha. Kintu raja ni khai Greater Tipraland singwi thangchio. Hingke tabuk oro o kok achaikha tamo? Chini ha chini sason hini hinai a Patal to kwmaino thangkha, bo to Patal no kwmai thangkha, BJP bai thangkha. BJP bai alliance wngmani mane BJP ni neta netri wngwi bo state committee ni vice president wngwi tongwi tamo bini tabuk attitude, bini obosthan tabuk tamo? Bini attitude nugwino sidi Tipra Motha bai jodi BJP alliance wngkha hwnkhe bo jagao thangwi sogwinai. Na abo rajani thanio road map tongo. Rajani thanio to kono road map kwrwi. Ao destination o thangwi soknani bini kono road map kwrwi. Haino Inqilab Zindabad ni tabuk rajniti liya. Tabuk Inqilab Zindabad rajniti khlaiwi bororok abo bai mungsa kisu khlai maya. A slogan nango thikno, kintu nwng gathering khlaiwi birodhi mamangno tongsinai haida. Kotodin nwng birodhi khai tongsinai? O birodhita khlaite khlaite tabuk birodhi khlaiwi manliya, tabuk ses mes boro raja sak mang bwtwi khe swraimung bini sako sok paikha. Swraimung sok paiman ba bini chairmanship, a chairmanship pod no abolish khlai rikha, mane no bo tei chairman wngwi manliya, chairman wngna thangkha khe kwtal khlai bini constitution no, bini gothon tontro no amendment khlaikha khe se bo taisa chairmanship mannai. Haiya khe bo mainly tamo mang phainai president se wngwi ma phaisini. Hinkhe mainly sadharon president se dolni president se wngwi tongphai khe keba rajani position to ses no. Hinkhe tabuk oro o existing birodhi dol neta. O birodhi dol neta bini thani o bo rule, o hano, o han rule khainani bagwi bini thani o kunu obostha kwrwi. Jar phole raja MLA bo ya, bo MLA bo bwchaya. Hinkhe MLA bwchaya khe bo borok mukhyamantri manai ba? Mukhyamantri maya mane bo o ha o ruler bini kunu road map kwrwi. Kajei borok ang agio samani, abo ang samani ya, chini Elembago samani tongo, mokol nukya bai mokol nukya, yak tol khakai hakoro kutuk. Tabukni o ringya bai thansa wngwi tongmani, aboni proman tamo wngkha khe, proman tabuk amswk sikkitoni mol, amswk kwrwngni jora, batailaimungni jaga, a jagao tabuk existing EM khoroknwi borok khe under matric. Hingke under matric ni English, Bangla medium o pori phainai rok English ni power bwswk tong, swrwng phano bwswk mankha na, abo sohoje no onumeyo, abo ang tei sana nangliya, bumung bo khona nangya. Tei MLA bo under matric. Hingke borok under matric se hingke na borok thik ase, under matric phano emon powerful borok, spiritually khub rich, spiritually khub powerful. Borok deliverance aswkno khaina rwngo, aswkno healings khaina rwngo, aswkno preaching khaina rwngo, hwnkhe le kok kwrwi. Amswkno ain kwrwng hwnkhe le kok kwrwi. Amswkno kintu birodhi dol neta se sai tongkha, ang ain ni onobigyo. Bidhan Sabha o se sai tongkha. Hingke ain se siya hingke bahai khe tackle rinai? Sabo bini advisor, sabo bini guidance, kaisa birodhi dol ni neta ni thani o oggota, a oggota ni no chwng no lama phiyok maya, mokol nukya borok. Ain se saimiya hini Bidhan Sabha o se osikar, ang ain obigyo hini sanai. Hingke development ba boro khlai manai, rangni watwi wanai, rangni watwi wakha khe corruption wngnai. Rangni watwi nango thikno, rangni watwi tamni bagwi, development ni bagwi. A rangni watwi wanani bagwi tabukni bororokno train se khlaiya kho, a rangni proper use. Abo chuak nwnglainani, abo sakni tongthokmung tonglainani, abo somajni mungsa phano unnoti wngya, aboni bagwi se. Tabuk 2.5 bosorni jorao ADC, 2.5 bosor lai thangkha, aro tabuk borok tamo development khaimakha? Tei 2.5 bosor somoyo borokno ki borok bisas khaisinai? No. A BJP bai Tipra Motha alliance wngkha hwnkhe teibo kaham wngnai. Teibo kaham wngnai mane ses wngsuk sinai Motha, ses wngsuk sinai BJP. Tamni bagwi hwnkhe borok chini unnoti mungsa phano khlai maya, abono poriskar. Tabukbo khlai maya, ulobo khlai maya. Karon tabukbo kormosongsthanni bagwi borok BJP ni netarokni thanio, Tripura ni BJP ni netarokni thanio kormosongsthan bahai khe khainani tabukbo borokni thanio kunu mungsa phano road map kwrwi. Hingke lokho se kwrwi hingkha khe ba boro thangnai. Tabuk chini ha-o wngthun, kubuni jaga wngthun. Tabuk amswk kwrwng rok, kwrwng kwrwng wngwi tongmani. Chini ha-o je kwrwng wngwi tongnai rok, politics ni twi uansuk tongnai rok, ba wngwi tongnai rok, borok tamo khlai mankha ba mungsa kisu khlai maya. Thansa baksa ba tabuk thansa wng tonglaimani o boro jaga sok paikha, birodhi jaga se, birodhi ason se sano. Chini borok ba birodhi ason se sano, a BJP thangwi bo mukhyamantri se maya hwnkhe birodhi ason se sano hwnkhe ba paisuk kha no paisuk kha. Chwng paisukjak, phiya ba chwng birodhi ason ya. Chini ha, chini rule, aboni odhikar chini thani o se. A odhikar ni kwrwi abo ba tao raja, puila o khai samani Greater Tipraland ni kok samani, Bangladesh no kisu naharwi, Assam no kisu naharwi, kintu ulo khai abono saliyawi swngjak kha khe tamo hwnkhe 36 ta para no naharwi se khlai sinai hinwi sao. Na, amtwi ulta pulta thokai sawi borok no ta sasidi. Ha, chini ha, chini rule, chini odhikar, chwng abo ajikha, chwng abo mankha, mase mankha, chwng Greater Tipraland sanya, chini ha, chini rule, chini odhikar. Oro wanjwi rok bo tongo, chini borok bo tongo. Chwng wanjwi no bo rwkhlai liya, Tiprasa no bo rwkhlai liya, oro je tongmani, chwng obono simano twi tei kuno bada bibad se khlai liya. Kintu chini kok hwnkha khe each and every borok kwrwng, each and every borok gwnang, each and every borok sak kaham, each and every borok tongthok lai tongnai. Aboni kuno road map tabuk bo kwrwi. Chwng abono sawi riya bahai khe khainai. Bahai khe khlainai hwnkha khe chwng sai rikhe chini kokno se borok solok tlang thangnai hwnkhe ba. Hwnkhe borok se thepaka hwnkhe ba chini jagano tongla. Jorao chwng abono focus khainai bahai khe abo wngnai.